pasado hice un slime, y obviamente y también un sorteo. Quiero participar en el sorteo. Vayan y comenten sobre mi sorteo. Bueno, ahora sí vamos a comenzar con el video. El día de hoy vamos a hacer la ruleta escoger mi slime. Así, comencemos. Primero el slime que vamos a hacer. Vaselina. El slime de vaselina lleva vaselina y es súper suave. Pegamento. Transparente. Ok. Color. Amarillo. Amarillo. Ahora las decoraciones. Brillitos, tráiganmelos. Bueno. Adelante. A ver si me gusta. ¿Cómo está? Ahora el activador por el final. Bueno, este slime me encantó y está súper suavecito. Me encanta, me encanta, me encanta. Sí, cuando lo siento es como que parece gelatina. Bueno chicos, hasta aquí el video de hoy. Dale like y no dislike y activa la campanita. Adiós. Oh, she's sweet but a psycho.